Chief Minister N. Biren Singh na lamdam asida lok masing yaman kray. Tokhai ta nabagi mahot punsin na duna amata oibiki kholaw pukhat pirao. Karamba lupka wari sadoy no khanbada Center su State lengak su kok ngawre hai na phongdok ray. Opposition party na yet padagi assembly mi from chatakidabani hai na BJP lengak na maral sikibado Congress MLA TH location na yaning da phongdok ray. Irang asigi matang da khananaba hayengmak assembly session kau hai na demand tawrakli. Assembly mi from da leba ki issue khanaba phangkhidabada Wangkai Assembly constituency ki MLA Thangjam Arun Kumar na nungai taba phongdorakli. Anoba session kauduna leba ki issue khanaba mathau tai hairi. Amasung Assam Rifles sa lale haifam thokte kaidong da lale hairoi haina RPI Atwale National Secretary Mahesho Thongnauzam na phongdokrai.